Bakit? Bakit? Ay, bakit ang pagtatataka? Makapuurag. Ay, matuloy gayam nga talaga ti barangay eleksyonan. Bakit? Iso nga, kita man, itsit mo man dato na na practice ko nga isam numaya maglaing bakit? Ay, di ka sta nga isam? Ay, Naman sa? nga isang mo, abak mo pa'y datay na pulpugan nga aso. Anya, ti siyempre kasapulan nga practice ti isim kun bakit? Kada rumwarak dito balay, kasapulan nga nakaisim lalo no masabat ko dagiti kabarangayan tayo bakit? Barangay! Apay, inyaman ko matiplano mo nung matuloy ti eleksyon. Siyempre bakit? Agpariilikak bakit? Tano, tuloy ang ligaya bakit? Ay na, ado ti planok bakit? No, mariilikak akas kapitan bakit? Dito'y barangay tayo. Aguray, inlistakon bakit? Dagiti planok. Tano, mangagamailangan. Ta siyempre, no damagin da ka, dagiti ka barangayan tayo, no, anya ti planok, kay kaamom dagiti taltalawatawa bakit? Ay, ti umuna nga project ko bakit? Ay, mga ramid tayon to, iti flood control ken rangtay. Ay, manipasdik tayo to bakit? Mang paramid tayo kadagiti flood control project ken rangtay dito'y barangay tayo. Kasakmo ka kumalakay nga mga ramid ti flood control. Kanrang tayo dito'y barangay tayo. Kaawan mo si Karayan kanwaig dito'y barangay Ay tayo. na, bakit? Haan nga problema dayta. Mabalin bakit oray awan ti Karayan kinwaig dito'y barangay tayo ta? Gus project ka, makita bakit? Tagin may sabay bakit? Maikanto ti ayuda. Ay, wait for it. Dagiti chismusa. Ay, taday ta bakit? Agas ti bannog da nga mangbanbantay iti biag dagiti karo ba da bakit? Ay, so nga, ikantayin to suda ti ayuda. Dagiti amin nga chismusa dito'y barangay tayo bakit? Kaya nagtapay bakit? Dati ito pa iti may nga proyekto tayo. Ay, ti bagas. Dito'y barangay tayo. Aramidin tayon to nga 20 pesos laeng per kilo bakit? Ay, Wala ka manlakay. Di na talawa-tawan. na. Dito pa'y naramid ni Presidente dayta. Ay na, bakit? Hanga naramid ni Apo Presidente ngem, ay, napintas nga campaign promise bakit? Isu tinangabakan na bakit? Isu mo ti pangabakak dayta nga campaign promise ko bakit? Aramidin tayo nga 20 pesos ti preso ti bagas dito'y barangay tayo. Isu nga wala nang pamilyang magugutom. Kin may sabay bakit? Dati pa'y may sabay. Mangitakder tayon to iti waiting shed iti kada kantaw. Ay, dati nga programa bakit para kadagiti tambay. Ay, ken adanto pay ti sahod dagiti tambay. Bastawan ti agab absent di ti pagtamtambayan da bakay. Ay, daytay ti may nga napintas nga project tayo. Waiting shed ti kada kantaw. Para kadagiti tambay. Ay, ken adu nga libre bakit? No sakto ti mapili ulit nga kapitan. Ay, addanto iti libre nga arak ken sigarilyo para kadagiti awan ti bisyo. Nagpinta siya. Ken addanto iti libre nga yelo para kadagiti mamartay. Ay, panglaban dati hangover kada agsapa bakay. Adapay, bakit? There's more. Addanto pay iti libre nga kape, kende, ken baraha para kadagiti manugaw. Ay, kanadapay. Ay, there's more. Ay, para kadagiti kinanayaw nga problema ti masida. Addanto iti libre nga may 1 kilo nga asin ti kada bulan. Ay, tapno awanan ti ag problema ti masida. Ay, dagita bakit iti itandudok to nga proyekto nung mapili ulit nga kapitan dito'y barangay tayo. Nagpipinta siya bakit? Bukan sa mamot ti ata nga. Ay na. Han nga dagita ti proyekto tata nga panawan. Tas makita man.
marik na matlakay ti climate change. Di ako mati, ibiro kami ti solusyon. Ay na, bakit? Ang dami lang ti solusyon ko dito. Climate change bakit? Makita tayo magkabaranggayan. Nandito di, makita tayo magkabaranggayan. Nagbalbaliwan ti panaway. Bumarbaran ti aglawlaw. Iso nga may kang kayo, ti libre nga pamaypa. Ayan!